Chyoi pra ai Chyum laika hta mu lu ai Hkristu a ninggawn mung masa hte seng nna daw lahkawng hpe bai matut n-gun la na lam rai nga mali ai. Timohti kaw shagun dat ai laika 1 daw ba 2 kaji 4, masha yawng mayawng hkye hkrang la ai hkrum lu nna, tengman ai lam a chye chyang ai kaw du lu mu ga, shi ra nga ai. Hkristu tsawra ai hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Sumsing kawa a myit ra lam hpe hkrang shapraw ai gaw Hkristu a ninggawn mung masa re. Jep ai tara jaw ya ai Karai gaw hpa majaw chyeju tara mung shapraw chyat a ta? Yubak hta galwi nga ai masha hpe lang lata chyeju tara hte lakwan la n mai ai majaw, Karai Kasang gaw shi amyu hpe jep ai tara hte naw shawng gawgap la nna, chyeju tara hta jai lang mayu ai re. Jep ai tara gaw asak n ram shi ai kasha ni hpe kanu kawa a gawng malai gawn hkang ya ai nchyang hte bung ai lam, Galati daw ba 4 kaji 1 kaw na 5 hta mu lu nga ai. Shi kasha ni hpe jep ai tara hte mungkan na garan shaw shazan shazeng jasan jaseng la nna, chyeju tara hku na mungdan maden sa wa na sasana lit hpe ap ya ai. Kasha kaba Israela ni gaw jep ai tara hpe sha hkap la lu ai majaw, Karai hpe shanhte tinggyeng Karai shatai kau, shanhte hkrai Karai amyu tai nga mayu ai. Sasana n nga yang, Karai mungdan maden zinghka wa na n rai, jep ai tara npu na kasha ni hpe kamsha nga mung n mai re majaw, chyeju tara hta bai shaprat la ai kasha, Hkristan jet ni hte she sumsing sasana magam hpe hkrang shapraw sa wa ai re. Satan hte Satan masha sawt ai Hkristan ni gaw, n hkru n shawp, n teng n man, n rap ra lam ni hpe sha shabyin ai. Karai Kasang gaw ndai mungkan ga hta tara tengman dinghpring rap ra lam hpe gawgap ai, hkye la hkrang shaw ai sasana magam hpe mung galaw ai. Masha rai sai ni yawng hkye hkrang la hkrum nna tengman ai a chye chyang ai de du lu na hpe shi ra nga ai. Masha gaw hkye hkrang la hkrum ai hte sha n ngut, tengman ai a chye chyang ai de n du ai rai yang, dai wa hte rau Karai bungli galaw na n mai nga ai. Hkye hkrang la hkrum ai gaw Hkristu hta bai shangai nna, makam hkridun hte chyoi pra wenyi jaram lu la ai lam re. Tengman ai a chye chyang ai gaw, wenyi makam masham lam kunghpan ai hpun da re. Israela ni myu sha mung masa sha myit mang nga ai ten hta Madu Yesu shangai sa wa ai. Shanhte a dai ten na hkam sha lam gaw, makam masham ngu ai gaw, Karai hpe hkrit hkungga ai, tinang myu hpe tsawra ai, Karai jaw ai lamu ga hpe asak hta grau manu shadan ai re, ngu ai masa rai nga ai. Amyu hpe tsawra ai gaw mara n re, Mawshe hte kasa Pawlu yan mung tinang amyu hpe grai tsawra dik ma ai, Karai lata da ai myu re majaw rai nga ai. Pru Mat Wa ai laika daw ba 32 kaji 32 hte Roma 9:1 kaw na 5 ni hta ndai lam ni hpe mu lu nga ai. Mung masa galaw ai mung mara n re, mungkan mung masa gawng hpe jai lang nna mung, Karai Kasang gaw bungli galaw nga ai wa re. Manghkang madung gaw jep ai tara hpe sha hkap la da ai Israela masha ni a myi pai myu tsaw masa hte tinggyeng mung masa gaw Karai Kasang myit dik lam n byin nga ai re. Dai kaw myit dik sai rai yang, Hkristan ngu ai paw pru n ra byin pru na lam n nga ai. Ga shaka ningnan hta bai shaprat ai chyeju tara a kasha Hkristan ni gaw dai hku sha n mai sai. Langai, sasana magam hku nna, mungkan ting hta nga ai myu baw nlang ni a kraw salum de sumsing lamu a mungdan nli hkye hkrang la ai lam kabu gara shiga hpe gat hkai ra ai. Lahkawng, rawt malan magam mung tinang amyu hte tinang mungdan a matu ngu ai hta lai tawt dam lada ai myit jasat hte, mungkan hta Karai Kasang gawgap nga ai tara tengman dinghpring rap ra lam magam hta shang lawm ai hku nna galaw gun hpai ra ai. Yesu a marang e ga shaka ningnan chyeju tara hta bai shaprat dat ai kasha, Hkristan jet ni a marang e, ndai mungkan kaw tara tengman dinghpring lam hpe mung gawgap let, hkye la hkrang shaw ai sasana hpe mung galaw nga ai, dai gaw Hkristu a ninggawn mung masa re. Hkristu a ninggawn mung masa daw masum hpe matut myit mang n-gun la na matu, du na bat hta bai hkrum ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga.